Duibheagán fataí traidisiúnta Spáinneach é tortilla, foirfe go phicnic samhraidh. Cuirtear anlann romesco leis an tortilla seo go minic, anlann a déantar le piobair dhearga rósta. Táimid chun na piobair a róstadh leis an gairleoig chun an romesco a dhéanamh. Blúire an-bheag gairleoig agus blúire beag aoile. Níl an gairleog gearrtha agam ná faic, tá siad fágtha istigh agam sa chraiceann mar faighim go bhfuil an gairleog i bhfad Éireann níos milse, is blas i bhfad Éireann níos deise uaidh nuair atá sé déanta sa tslí seo. So, é seo ar fad a chur isteach san oigheann agus coimeád do shúil air, tógfaidh sé timpeall 10 nóiméad nó ceathrú uair a chloig ar an gcuid is mó. Tá prátaí beaga againn, prátaí sailéid a ghlaotar orthu cuid den am, ach rudaí fliucha atá uait. Má tá maindilín de shaghas éigin agat, tá ceann anseo agamsa, é seo a úsáid, muna bhfuil sé agat, just gearr saghas sliosanna tanaí. Is maith liom an craiceann a choimeád ar na prátaí mar coimeádann siad le chéile agus tá an-chuid maitheas i craiceann prátaí, go háirithe nuair atá siad óg a dhóthain mar seo. Agus táim chun iad a chur isteach le uisce fuar agus beireoimid iad. Rud a mhúineadh dom nuair a dheineas an choláiste blianta ó shin, má fhásann sé fén dtalamh, úsáid uisce fuar, má fhásann sé lastuas den dtalamh, úsáid uisce te. Agus anois, táim chun tosnú agus oinniún a dhéanamh le duilleog labhrais agus blúire gairleoig. Táimid chun é sin a chócaráil just deas bog. Anois táimid chun an t-uachtar a dhéanamh. De ghnáth úsáideann siad uibheacha, táimid chun tofu agus spíosraí is rudaí mar san chun é ar fad a cheangal le chéile. An chéad rud atáimid ag cur isteach ann sea an tofu. Tofu bog atá againn. Tá gránphlúr anseo againn. Ramhróidh sé seo é nuair atánn tú ag déanamh an béile. Tá plúr sicfhíseánach anseo againn. Salann dubh, é sin a chaitheamh isteach. Agus anois tá fínéagar anseo againn. Tá mustard na Francach anseo againn, ó Dijon. Tá ola olóige anseo againn. Agus tá turmeric anseo agam. Sin an ilspíosra imithe isteach ansan agam. Agus anois an rud deireanach, calóg giosta anseo againn. Isteach anseo agus just measc é isteach ina huachtar. Anois tá an t-uachtar ar fad déanta againn anseo. So féachaint ar na bprátaí, tchíonn sibh fhéinig, tá greim beag ann. Caithfimid an rud ar fad a chur le chéile. Agus tá an t-uachtar anseo againn. Tchíonn sibh fhéinig, tá sé ar nós uachtar agus tá boladh na huí uaidh. Sin ón salann dubh. Tá sé sin go haoibhinn anois. Tchíonn tú an saibhreas atá istigh ann. Níl aon ubh, níl aon uachtar ceart ann ach bhraithfeá go bhfuil an t-uachtar agus na huí istigh ann. Agus an chéad rud eile a bheimid ag déanamh just é seo ar fad a chur isteach sa friochtán san. Leath amach é agus brúigh síos é b'fhéidir nuair atánn tú á dhéanamh. So, isteach san oigheann linn. Tá na piobair san go haoibhinn ar fad. Tchíonn tú an dath donn is rudaí, b'fhearr liom rudaí mar so. Tá an meascóir anseo agam. Táimid chun an t-anlann deas romesco a dhéanamh. Cuirfidh mé na piobair isteach. An gairleoig isteach. Tá ola olóige againn. Tá fínéagar anseo againn. Tá calóga sillí anseo againn. Tá paprika daite anseo againn. Agus na halmóin anseo againn. An-dheas ar fad. Gráinne beag salainn. Agus blúire beag piobair. Tá súil go mbeadh sé ag teacht amach ar nós hummus. So, is breá liom an tslí atá sé sin ag teacht amach. Tá cuma álainn ar fad ar san. Cuma aoibhinn ar fad. Agus anois é a chasadh amach. An rud is simplí a dhéanamh, sea é seo a chur síos. Cuir do láimh ar a bharra, é chasadh síos suas. Agus anois an taispeántas a dh'oibrigh sé amach dom. Féach ar an cuma aoibhinn atá ar san. Tá na pónairí anseo agam. Tá siad beirthe fé cúpla neomat. Ní theastaíonn go mbeadh siad ró-bhog ar fad, teastaíonn go mbeadh greim beag istigh iontu. So, táimid chun an miontas a chur isteach. Tá craiceann liomóide anseo againn. Agus tá basil pesto anseo againn. Agus é ar fad a mheascadh le chéile. Níl faic le déanamh anois ach an pláta ar fad a chur le chéile. So, tosóimid leis an t-anlann romesco. 2 thriantán. Ná beadh sé sin deas aon lá samhraidh? Líonfaidh sé an goile ach ní bheidh sé ró-throm. So, é a bhlaiseadh. Tá sé sin dochreidte. Triail ag baile, triail iarracht a dhéanamh rud éigin difriúil, rud éigin éadrom, blasta, sásúil an am seo den bhliain. Triail é.